Oh da me, cazzo Capuntana Da, madonna mia, ma... Dov'era? Ma quel cazzo è? Ma che cazzo ne do? Oh, Martizia è iniziato a sparare un'ora dopo E son morto io Ho pingato Vai, dai, e subito Sto male a pensare a sta cosa Però stai andando un po' troppo dritto No, no, mi butto ora, così vado dritto preciso A me, ma io non sento i passi indietro, zio Che cosa ti devo dire? Non li sento, non li sento Non ha senso sto gioco, non ha senso Cioè, nel senso Però dai, mi sto a divertir, devo dire No, no, ma finché si divertimo Tutto a posto, guarda, io non c'ho un'arma Se vedo uno, vedo una carezza Qua c'è un'arma, c'è un'accazza Davanti a noi, eh Aspetta, saluta qua dentro Il pezzo ci sta Milino per due Vogliamo andare? Ma sì, bro, ma che cazzo Ci ha mai fermato qualcosa? Di bocca, vai, dira dritto Oh, curazzo No, no Chi è? No, perché ho finito finalmente di scaricare Il secondo più bello dell'altro In bocca al luce Ecco, ma con quale audio di merda ti sei presentato? Eh, lo so, lo so Perché ti spiego un secondo Daniele, tu ora puoi salutare un mio amico Che ho il suo compleanno, bella? No, comunque, mi frega un cazzo Davanti a me Me puoi dare un secondo? Ma pure due, bro Scappato via come non si sa cosa, tipo Sì, sì Mi fai cambiare l'arma che me ne piove una migliore Bro, lo sai che per me non ci sono problemi Mi piove un'arma migliore perché questa qua mi sono spaventato quando l'ho presa Sei pronta ad essere laserato? Guarda, stop entra Eccolo Non era a destra Qua, bro Ce sto? Ah, sì Sì, ok Entra, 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 entra Che c'è arrivato il negozio Sto arrivando? Ok Da dietro, da dietro Ah, che dolore Comunque ti ha laserato serio Ma non hai capito? Io sono uscito in salto sparando Uno dietro È entrato, è entrato Ferminio Regà, st'arma fa cagare Cioè, scusatemi Ma fa veramente cagare Ma quello fuori mi ha scopato malissimo Ma te l'ho visto Ma il mio amore che ha scopato te una volta Perché se no Stavo orla come bambino Cioè, non lo so che devo fare Oh, ma questo è il leggendario, bro, bro Che era? Ah, non vedi Che ciazzo Che era? Che ciazzo ne so Vabbè, ci avrà un basso a destra Vedendo GKS competizione Famosissimo C'è la macchia davanti a noi Eh, sì Guarda, guarda come stanno impazziti i fracichi Vabbè Ho sentito un lavandino E basta Ho fatto E mo? E mo? L'ho flaccato, bro E l'altro? È fortissimo È fortissimo Vabbè? Omaggio Vai, fatto, bro Fatto Perché sento la parola schirmish Allora, capito Mi affomio L'hanno sparato di qua Ah, ecco Lo vedi, lo vedi Cento, cento Da una volta non c'è lo scudo Però quest'arma mi fa di un cagare Non la prenderò mai più Qua davanti, qua davanti sdraiato Altri, quad Arriva Impenna Non lo so che sta a fa' Non è un quad Le zone sicure indicate Sei l'ultimo superstite C'è uno scudovolo grosso e cattivo Sì Tantissimo È morto? Facendo tutto e due lo scudovolo grosso No, merda Non mi posso girare Oh, Marge, no Oddio, ho girato Oddio, l'ho tornato Però io te lo sparaggio Ma ve lo dà Ma sì, ma tanto non andavo giù manco uno Sono boccati i core camion Mi stavano attirando dritto addosso Allora, io ho un quad Ma certo che ho visto sto fregno Ho detto Sai che c'è? Sono morto Oh, mio Dio Quello lì ha messo la cosa Pommage Sta buono Aggiornamento Collasso del cerchio imminente Portarsi al sicuro Mangio di rifornimenti in arrivo Non è male come arma quella, eh Ah, beh Come arma? Spacca i gran culi, eh Ma fattito per niente qua la roba No, no Però questa me la sento buona Questa la chiudi Sei shit Si brocia la precisione di un caimano sta cosa Però è rotta bro C'è un radio di fuoco che sembra un mitra No, no, il radio ce l'ha Ma non spara dritto Fammi capire Stava con le mani alzate Sì, sembrava ci sono Senti, va bene Non mi sparare Perrendo Non riesco a capire se è una persona Oh, ti giuro Sto facendo una difficoltà A vedere Eccolo Non mi cerchino A destra c'era una persona Occhio Aggiornamento Collasso del cerchio imminente Portarsi al sicuro A destra Ma sono tre? Sono zombie? Sì Ma che cazzo è? Giusto Giusto Eh, dai cazzo Ah si Bro ti ha fatto 70 Curate Pod Curate bro Ma che cazzo è la gente? Sì, però comunque Sta sopra i palazzi Coraggio Altri No, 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 no Eh sì, sì Dai, non posso udare Le servono le munizioni Arriva Esatto Headshot Però Che cazzo di ansia Attenzione Previsto ulteriore collasso Trasferitevi nella zona sicura Ma no, è rotta Questa è rotta L'arma rotta Terrore che sto campionando qui sopra Ah Fuck my life Ah 1v1 situation Quanto è palese lo snipe in testa? Aggiornamento Quello c'ha il compagno che da qualche parte È venuto da solo Ah ah Ovviamente non lutare il compagno No, no Che cazzo è nudi No, no Mo non luto po' una sega Mo se va per l'1v1 Fatta in fortina Forse l'ho visto verso 260 Tipo là quella cosa Vedi pure io Che stavo guarda là No, è una roccia Eh ma bro Non so perché Ma non credo Che lo vedremo molto presto il tizio Ah boh Io lo so Io aspetto un secondo Prima di andare Ma l'acqua è fatta di mercurio Di alcol Di metano Eh Ma io ne ho capito Perché quello mi ha pusciato da sotto Two hours later Ah Two years later Io aspetto C'è non ho nessun bisogno di andare Probabilità Che l'ha previsto Oltre ore Che sta dentro la casa Magari è sotto al fondo Ah Two thousand years later Oddio Sono tre ore che giro qua Qua ci sto vomita Tipo non hai idea Oh Eccolo L'hai visto Là Destra Dritto Là Dove sta la cabina telefonica Per farti capire Io l'ho visto là Allo Eh Lo vedi che tu dice Ero 89 Vedi E la tua cazzo Di vedetta Che cazzo ci sto a fare io Catrae se mi tiri la sniperata Madonna Se vedrai A buce di culo Etio Ok C'è un cerchio Seriamente Oh Porco Come cazzo lo attacchi Sei serio Oh guarda lui Impazzito Area della missione sicura Ben fatto Dai 14 chilette per te Fa contento Cazzo Faffan bene Sì Ragazzi E pure le recitazioni Napoleone Buonaparte Oddio Oddio Non ho mai desiderato la guerra Se non come mezzo Per giungere alla pace Aspetta Ti dico la mia La morte non è nulla Ma vivere sconfitti E privi di gloria È come morire ogni giorno Napoleone Buonaparte Capito Sì Faccia di merda Te e Fortnite Bella zì Bravo